guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sa ni aniu khang Ravguangc rui na pum rari gaymei, kakum kaganv gaymei tiilou tana mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang la aniu meic guayna kadam la tow cham na khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta daina thuanc ku e. Zaucna bammei meic guayna ta ni Kaipouc Khrista zanc khou thuanc riu e. Aniu meic guayna khou sa hei Ravguangc tuang suaihiam bu na la towmei tuang tingmik sw kan di tho, ram salou ni e. Kumna ai rui sa meic guayna khou tiningtowlou nimei latbam rui na tabui cho tw the. Asei kandih khou lungna bammei maansei guay rui lungning khou thanna bammei khatni ai rui kahak sini, heimei ni nangniw taw zaucna bammei nunc guay ni sa hei mi tuang lat than hei aniu meic guay rui than bam khwan e ning e. Mi kiu thu tabui cho tw thei, why the wicked prosper? Tabui zaeng rui, tabui swna meic gay makmei, meic simei nunc guay hei gay thau bam tu cho, daic thau bam tu cho twmei hei aniu meic guayna khou mi tuang lat than ni thanna bammei tuang the. Mipui tei thu, mi kai tei thu, mipu tei thu, Ravguangc ta ni thay mak, ravkai kummei lam ni thay mak, ramei tei katuang panty hei meic kai rammei zaucloumei ganv khou simei tuang panty khou lungcna bam de tiki, katuang panty khou hei aniu rav ta thay the tw bammei nunc khang suang, ramei tei aniu kandihmei maansei guay khang suang kamei gay hianna bammei hei tabui tuang sw ni twmei aniu meic guayna rui na thanna bam tuang the tuang e. Tabui swmei zaeng rui meic gay bammei nunc hei gay thau bam tu sw ni. Asei zaucna bammei nunc guay ni nangniw tuang lungning khou, aniu meic guay ni tuang lungning khou mi tuang lat thanmei than bam khwan e ni ning e. Kumna mi tuang lat than hei thanna bammei aniu meic guayna ram mak khe, aniu maansei na ram mak khe, tingkum ching ching hu hu thangc muhzwng Jeremia rui na mi tuang same question hei kamei than kamei how e. Tabui zaeng rui meic simei nunc guay hei kaniw gay ku hei hay bam tu sw ni twmei hei Jeremia, muhzwng Jeremia tuang lungning khou kamei rui tarimei ramei tei kalungning khou aman makmei mi tuang lat than ni than kamei how e. Mi kiu tabui khou cho tw thei sa aniu tuang text khang swna Jeremia 12 tuang 1 khou tei kumna pa kei de how khwan e. Mei tei hei guay ni tei ai pa lak khe. 1 khou rui na 5, 6 nganvna tei kumna ai palou ni e. Ringhpouc khou Jeremia khuay swmei tw sa e katuang latpy khou tei, He Ringhpouc, ai rui atuang latbam hei nang le agi pwkhou nchumhmei twmei thay puni de, tw sa e Jeremia rui. Tiki nchumhmei latbam khou ai nang khou lat akhatna than ni e. Mi Jeremia tuang lat than the. Tabui swna meic simei nunc hei hei di daic thau bam tu cho? Tabui swna lung than makmei nunc rui karamhmei guay guang tangc bam tu cho? Mi hei Jeremia tuang lat than the. Nang rui kaniw ta linglou the, kumna kaniw maan zangc kei the, kaniw daic thauna kathay thay the, kaniw kaganv kathuicna khou nang ta sa chuyna sa e, kaling thu kaniw nang ta thow sw mak e. Tiki, he Ringhpouc, nang ata thay e, ai rui taanvmei nang how e, ai adi nang ta nzian cho twmei nang thay e. Mi meic gay makmei nunc ti hei lauziu ta dawluai khang zay pat kum zay pat kanow. Kaniw ta swluai nimei ganv tang mak san bangclou o. Mi hei Jeremia tuang lungning khou kamei thu Ravguangc tuang muhzwng khat swna, amuh khat sw lana, Ravguangc tuang gaychamv, Ravguangc tuang tasamrui taanv hei mpeyna swna bam e. Kummei tiki kakhang suang sina bammei nunc, meic ngam meic liammei, meic gay makmei tuang maansei guay tuang panty khou kamei zaumei ganv khou kata swluai sw tiak khang karamna bammei, tamna bammei nunc guay ta kamei zauclou lana Ravguangc rui kaniw thu hei di kam si bammei tiki kaniw ta kum adi lungc ku bam tuang cho? Kaniw ti hei nang khang khang dawluai nimei tuang lauziu ta kumna zay pat ganv kanow. Kaniw ta khangmei ganv tang mak san bangclou bammei kum bangclou o. Mi hei Jeremia tuang lungning khou kamei rui kadanmei naimei the. Kamei Ravguangc tuang maansei khat swna katuang panty khou hei di gay ni lou bam ki, katuang panty ta ryanramei rui katuakmei rui azuh lungc ariu bam. Meic gay makmei nunc, kata zauczihmei nunc guay thu adi lungc kuna bammei hei tabui tuang sw ni twmei hei Jeremia tuang lungning khou mi hei mpeyna kamei kadanna than bammei tuang lungning the. Karana ram mak ge, Jeremia rana ramei tuang lat than thanloumei hei Psalmist, Psalm hymeipu rui ne, Sam 73 tuang 2 khou rui 6 ganv ta pa kei the, kamei kum sa e. Daihriu swmei nunc, meic simei nunc kaniw sw nuh nau nian tuang mak ge twna sa e. Meic ngammei liammei nunc kaniw ryanramei ariu mak ge. Mi hei tabui zaeng khou rui cho? Samei sini, Jeremia rui na kalungning khou kadanna than kamei tei kum kahakna, Psalmist kamei mi tuang thanloumei nai e. Tiki kabangc kummei tei kamei rui kum sa kei lana, nkhamhpui ganv khou, tiki twna sa e, verse 18 to 20 khou tei, Psalm 73 tuang. Kaniw, tiki, kaniw khang dandi tii puni de. Nkhamhpui nungc kaniw khang dandi nai e twmei kamei lyanlou ta re. Kummei zaeng khou sei pa pat kamei tuang, Jeremia 12 tuang khou pa pat kamei tei 1 khou rui 6 khou, tabui zaeng rui Jeremia rui mi tuang lat thanmei than tuang cho twna aniu guay zauc e the. Jeremia 11 tuang 18 to 23 ganv ta pa kei de, mi guay how puni zauc e the. Jeremia rui na Israelmei nunc guay tuang ramsi, Israelmei nunc guay rui kanganv si tangna bammei ti hei, nangniw lunghlaic dat mak ge the, nangniw guay tuang ramsi hei Ravguangc tuang syang laa tow pun the de. Ravguangc tuang lungpuam de, Ravguangc tuang dandi nangniw khou guang puni the twna Jeremia rui dinc kasuaklou tina, mi dinc kasuakloumei ti hei kaniw guay rui na lazi lana, Jeremia ta sw kasi khang, swluai khang sw kan tuang e. Kum timei zaeng khou Ravguangc khou Jeremia rui na, Ravguangc le ai kaniw khang gaymei tuang taanv talou bammei tuang maansei tei thu, akhang simei rana zauczih kalamei rui padikna bam. Tiki thu meic gay makmei, meic ngammei liammei nunc guay thu kaniw khang gay tu rana sw nuh nau nian mak, ryanra ryanriumei ariu mak, takumna gay ku bam tuang sw ni. Jeremia rui complain sw kamei. Tau same passage khou verse, chapter 12 tuang verse 1 to 4 khou pa kei the. Meic gay makmei nunc gay ku bammei ta howna Jeremia rui kalung aman mak khe. Kum timei zaeng kamei sa tuang e, meic simei nunc rui ata zauczih bammei hei, dawluai nimei lauziu ta kum sw bam the. Ata hei, usit thau gay mak khe. Dawluai nimei tuang lauziu ta kumna ata sw bam tuang the. Kummei zaeng khou kaniw ta ne, dawluai nimei tuang lauziu ta sat pat kamei kum pat ganlou kan o. Kaniw tu swluaimei ganv tang mak san bangclou o, kumna sa kamei mi Jeremia tuang complain the. Kumna Ravguangc rui Jeremia ta mi ganv khou tei lulou kamei how e. Nang ta zauczihmei nunc, nang chana puna tw sa e, masamei thu Aram, Moab, khatni Ammonmei nunc sa tuang e. Kaniw muang khou rui gaylwn swna samei nunc ta nang lwm dat ri tho. Kaniw guay tei gaylwn sw bammei tuang de. Hei tei tei nang tabui sw lwm bam tuang cho? Verse 15 to 17 pa kei the. Kaniw guay ta thu, Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam guang kani the. Kummei tei kaniw guay lunghlaic guang dat ri tho. Kaniw simei tuang panty khou rui ngalanc guang dat ri tho. The compassion. Ravguangc tuang nzian thaymei Ravguangc de. Kaniw rui na sina bam sini, Ravguangc tuang nzian thaymei pu de. Mi khou tei kabangc khou lialou dat re. Kaniw rui lunghlaic guang dat ri the. Kaniw ta laalou dat puni. Mi tuang passage tei aniu mi tuang para how e tuang e. Kumzaeng khou kaneimei khou aniu guay zauc e the. Kumna Ravguangc rui Jeremia khou dawlou kamei, God's response. Meic simei nunc khang, kaniw tuang simei tuang thaan thay tei nang laatow puni de, nang lwm gay riu. Kaniw rui sw bammei guay tei nang lwm riu, twna sa kamei tei. Kaniw thu saramhmei nunc de. Tau kaniw gay pi khe sw bammei tei, kapangc khou na kaniw khang gaymei tuang lwliam bam tuang the. Nang hei ni guay tei ti lwm riu twna sa e. Kamei rui kum sa kan e. Kaniw kandih tei tazik ram tiimbailou kan the, ata lwm makmei nunc, meic simei nunc ta tei, kamei rui na Jeremia 12 tuang 7 khou rui na 13 khou pa kei the. Kandih tei tazik ram tiimbailou kan the, rih tiiguangna sw kamut kamailou kan the, phuling phulu tii nthaylou makna kaniw guay, meic simei nunc ta tei ni talou kan the. Mi tei kumna sei hei, meic gay makmei nunc, meic simei nunc guay tiki ni tau kaniw gay pi khe se neihlana amanna lungc bam nuh e, neih khat thu. Kaniw guay khang Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam guang dat puni ni de. Kumna kamei rui kabangc khou tei, nang rui ntau lungc bammei tuang lwnlung hei nang rui akhang ngam mak ge ti tho tuang e. Thei thang, hei khang suang sini simei, guangmei kungmei ganv khou nang takumna akhang ngam nina cho, tau nang ram ryanra thu, ram khat si ram mak ge. Twna Ravguangc rui khou salou kamei nai, Jeremia 12 tuang 5 khou. Ravguangc rui mi lam khou hei sa nthanlou khang, metaphor twna sa e. Sa ngachaploumei, two metaphor khou tei ni guay how puni. Kamei rui kum sa kan e. Maansei le pak akhiam khou nang lak ge the tho twna sa e. Akumhna nang takuat le pak akhiam ngam ni cho twna sa e. Nang tuang laupuk khou nganvna nang dingthau ngam mak ge the tho. Jordan tuang ngow khou nang takumna gut ngam nina cho? Mi tuang metaphor kanei rui samei kabah khou, sai chuzaenghna gayna bammei ganv khou na, nang Ravguangc ta lwmlou ngam lana, lwmlou ngammei maansei khat sw thu, nang mi khang suang ryanra ryanriumei kumhmei guangmei ganv khou nang takumna nang ata lwmlou dat ngammei na cho tuang e. Asei nang ta zauczih kalakmei, Moabmei, Ammonmei, khatni guay rui sw bammei thu, ramh khatni si ramh mak ge tuang e. Hei tei khang suang sini nang ta zauczihmei, Aram, Moab, Ammonmei tuang zauczihmei tei na ramh makmei, nang khang hei tei khang suang kumhmei tuang ganv hei nang lungc ariu puni di e tuang e. Kummei zaeng rui kamei rui samei thu, nang maansei le pak akhiamna, maansei le pak akhiamna nang lak e ti thu sa kamei tei, takuat le nang takumna pang khiamna cho tuang e. Aniu lungc gu tuang Christian tuang panty khou hei, asei thu ramh khatni si ramh mak ge tuang e, maansei le aniu pang khiam bam tuang kum tuang di e. Tiki thu aniu bumaengh tuang panty khou tingkauh guang lungc nimei tuang full, aniu padikmei tuang bumaengh tuang panty khou lungc la tingkauh gu nimei maansei tei thu, takuat le pang cham thaumei kumna nang ranvmei tuang panty khou nang lungc gu ni de. Kum mak san, kum mak ge sa mi tei si ngam mak ge ti thu nang tingkauh kandih gu ngam mak ge tuang e. Aniu meic guay sa tuang e mi hei. Kum zaeng khou sei hei, ryanramei ganv khou thu, aniu Ravguangc ta akhan ngam mak. Chuzaenghmei gaymei ganv khou ni aniu Ravguangc ta lwmlou ngam. Kumhmei ryanramei ganv khou, zauczih kalakmei rui padik guangmei khou nang Ravguangc ta lwmlou ngam mak ge ti thu, Ravguangc khou lwmlou ngam mak ge thu, hei tei biu makmei e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei, Jeremia rui samei, nang tuang ram ryanra tei ramh khat si ramh e. Nang tingkauh kandih ramh tei Ravguangc tuang guangcdic Ravguangc mei sw ni ti thu, hei tei khang suang thiam tang chatmei guay tei nang ngamna lungc gu ni de. Nang takuat le pak nkhiam ngammei maansei sw ni de twna metaphor kanei kum salou kan tuang e. Kumna mi khou hei, zaumei ganv khou Bible khou zauc e thei, meic simei nunc, meic gay makmei nunc ti hei, tabui tuang le compare swlou cho tw tei aniu guay how e. Matthew 13 tuang 48 khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay khou, maansei nunc guay khou dinclou kamei, tingkauh guangcdic hei thu, heikumhmei tuang e tw tuang dinclou kamei tei, meic simei nunc guay thu kaniw hei, tingkauh guangcdic tuang hu khou, bad fish sa e, bad fishes. Khanemeipu khat rui na duithuak khou siak ganv key kanmei ganv khou, katuang siak lung khou tei thu ganv key rammei ganv khou, nrau ni kazauh puni, ga ni kazauh puni, ramei thei khouringh khou na baihmei ni, dui khouringh guay tei azuh nai bam puni, muay azuh, thingnui azuh nai bam puni. Mi tei kumna kamei siak ganv key la siak tei kathang pat lana, kathang patmei ganv khou, kha ra makmei guay, kha nrumhmei bam puni, taniang bam puni, gay makmei kha makmei guay ta kapa ganv kani de. Kum zaeng meic simei nunc guay ni kaniw hei, takum chau tei neih khat kasuai mana sei aniu, siak ganv keymei ganv kata ni ganv bin bam nuh e, kha ding khou ta aniu, tau example tuang samei hei. Asei aniu meic simei le meic gay makmei rav ta thay thay makmei lungc kariuna bammei hei, neih khat thu, siak ganvmeipu rui na, katuang siak lung khou kada pat lana, gaymei guay tei katuang kau khou lou, simei guay tei ntat ganv, twmei tei kum puni de twna meic simei nunc guay tei sang kachaplou e. Hei na ramh mana, meic simei hei tabui khat sang kachaplou cho tw thei, chaff, nap gau, nap guang, nap guang kum tuang de twmei na aniu guay kum how e. Job rui na, Job 21 tuang 18 khou zauc e thei, They are like straw twna sa e, nap gau kum tuang de, before the wind. Mpuan hu khou nap gau kum tuang de twna sa e. And the chaff that a storm carries away. Kumna mi tuang nap guang lam, mi tuang nap gau tei thu mpuan liu guang khou liu ganv kani tuang de. Nap tak ding khou taw nap guang bam kazauh bammei kum tuang e tw tuang e. Rav ta thay makmei nunc guay ni lungc bam de. Rav ta thaymei ni, meic simei ni, meic gaymei ni lungc bam de. Kummei tiki mpuan liu guangmei ganv khou nap guang rui na hunc tat kamei kum, meic simei nunc guay tei thu kaniw ta hunc tat kani de. Hei tangv khou rui na, meic simei nunc ti hei tabui khang sang kachaplou cho tw e thei, smoke, Hosea rui samei. Kaniw thu mei khou na kum tuang de twna sa e, chimney khou, mei khou khou bammei kum tuang de tw tuang e. Therefore they shall be like the morning cloud twna sa e, latkhwan khwan zing tuang muang ni kum e twna sa e. Mata khatna chi patlouna how mang tang kamei ti kum. And they are early dew that passes away. Latkhwan khwan zing achin khou, achin aniu how khat ta rui na, neih parap rui phui thiu ta kamei ti kum tuang de. Like chaff ni blow off from the threshing floor. Laudih bam khou hunc ta kamei tuang nap guang tei kum tuang de. And like smoke from a chimney twna sa e. Aniu chimney samei thu, mei khou kai ku khang kasiamh makmei khou ta mei khou hei ku puni, Pu kamei ding tei aniu mathang kahowlou e, katang khang, amaan ta kamei kum, meic simei nunc guay ne. Kaniw amaan kani de, kaniw lunghlaic ta mak ge the. Hei tangv khou rui tears, namriak khatni chamlou dat di e. Asei lau taina bammei nunc guay khou tei aniu guay zauc e thay puni. Nap lingloumei ganv khou tei aniu nap linglou themei thau datmei ganv khou thu napriak tini nap limei thau puni. Mi tei aniu lau tai mak san ta how ti mak twmei tei napriak le napchang tei, napling le napriak, tears hei tei thau kariu bam puni de. Mi tei lau taimei ganv guang ganv lau taimei nunc guay mei thu napling the, napling guay tei tai rana napriak guay tei tei galou du puni. Kumzaeng meic simei nunc guay ni ntaw thu thau ncham bam puni di how, ntaw thu kaniw ni neihla ta lung bam puni di how, kum tei lau tai guangmei ganv khou kaniw ta thu tai samlou puni de. Kumzaeng rui nzianmei nunc guay khou aniu salou nimei thu, meic gay makmei nunc, meic simei nunc guay hei gay thau bammei hei howna aniu lung gay khang mak ge, aniu lani khang mak ge, aniu mama khang mak ge tw tuang e. Kalam thu, neih khat kau kaniw taanv thay tei kaniw how puni de tw tuang e. Asei sina taanc bammei tei sina taanc bam lana kaniw lung gay bam nuh e, latrik hei bam nuh e, swnu nau nimei makna gayna taw lung bam nuh e. Nunc guay, aniu rui ningmei tu meic simei nunc guay tu rui na rui nang thei kaniw khang aniu ta zauczihmei nunc, Ammonmei, Moabmei, kaniw ta, taw Jeremia rui kata zauczih timei ganv khou, kamei rui na mi zauczihmei nunc guay ti hei swluai nimei tuang lauziu ta kumna Ravguangc le, duna ganv ta kanow, sat ta kanow, bangclou o tw bammei tei kumna aniu nimei tei kum ning e tw tuang e. Ata zauczihmei akai gay akai ning, atuang duang da, rav ta thay bammei nunc guay rui lungc kuna bammei, lungc gayna bammei ta how pui ganv aniu lungning khou aman makmei ta kumna kamei thu kumna meic si hakmei kai de, meic si hakmei pui de di, hei di kam amanna lungc bam tuang cho, hei di kam lungc gayna lungc bam tuang cho. Ai thu Ravguangc ta kasiam rui swna bammei de, ai kaniw thei lungc tang ngam mak ta kumna sw ni. Aniu maansei panty swmei zaeng mi hei compare swna lungc e. Mei tei Bible rui samei, the wickedness and judgment of man. Meic gay makmei ta thu latzan sw puni de twmei hei aniu Bible khou how tang the. Genesis tuang account khou zauc the, Genesis 6 tuang 5 khou ta 8 khou pa kai the. Ravguangc rui maansei ramsi tei mi tuang mbaanv kandih khou, maansei guay tuang lungning ramsi, maansei guay tuang ram gay mak, kaguayna tei kamei how the twna sa e. Kumna kamei rui Ravguangc kalung kabiu the. Mi sina damcloumei nunc guay ti hei kamei rui kalung kabiu rana, ai mi nunc guay ti hei zauclou lana, ai neihla mak khe. Kaniw guay ti hei swluai ni the, kaniw guay ti hei tiimutlou ni the twna, Ravguangc rui na, meic gay makmei, rav ta thay makmei, meic simei nunc guay ti ti duidai rui kung ta kan e. Duidai khou thei ngam kan the. Mei ti ravchaptatmei Noha kai, kaikhunc twna thu, kakai ganv tachatna ta Ravguangc rui na save swlou kan e, gulou kan e. Mi hei tabui sw cho tiki ravchaptatmei, rav ta thaymei. Kalam sa kam kumna, napriak le napchang ta tei guangmei ganv khou, napriak guay tei ti thu dui rui phungc ta kan the. Mei tei ravchaptatmei, napling, Noha kai nunc thu save swlou kan e. Mi tei kumna, mi tuang mbaanv kandih khou meic simei nunc guay thu kaniw lunghlaic dat mak ge the. Asei gaymei tuang panty lungc tan tan lungc tan ni tu rumei. Nkhamhpui ganv khou kaniw kapui huayna, Ravguangc tuang lungpuam, Ravguangc tuang syang phang ta lungc ni de tuang e. Mei tei ra, ryanrana bam sini Ravguangc ta thay lana, ravchaptat lana, Noha kai panty khou kumna aniu lungc kan ni the. Aniu guay tuang panty hei ntaw ryanra bam sini thei thangc neihla suangmei tuang panty khou tei aniu lungc tow puni de twmei guay ni khou kariaklou nimei tuang the. Kum zaeng khou rui na, Jeremia khou Ravguangc rui dinclou kamei lat tei kamei rui na padeihmei lat swna, nkhamhmei tuang lat swna dinclou kamei tei, meic simei nang tuang kaigei kainingmei sam tu ka sa kamei, Aram, Moab khatni Ammonmei, hei nunc guay rui na, Israelmei nunc guay tuang pupouc khou lungc guangmei tuang inheritance sw sa e. Kaniw khou rui lungc guangmei khiu khing tei, asut kaniw tuang lanv guay tei asut laa kamei meic simei nunc guay tei tei, Ravguangc rui dandi tii puni di de. Kaniw ta bang ti swlou puni de twmei hei Jeremia 25 tuang 12 khou rui 14 khou pa kai tei how puni. Hei tang khou rui na 27 le 29 khou pa kai tei aniu guay how dat puni. Kummei zaeng khou sei Israelmei nunc guay sina talou kummei nunc guay tei kaniw lunghlaic guang dat ri thu Ravguangc rui laalou puni. Mei ti meic sina rav ta thay makmei tuang panty khou bammei nunc guay tei thu riaplou puni, dandi tii puni, kaniw ta bang ti swlou puni de tw sa. Kum zaeng khou sei ai meic guayna khou dui nina mei tuang lam salou nimei thu, meic gay makmei meic simei nunc gay kuna bammei tei aniu howna neihla khang mak ge. Kummei zaeng kaniw ta howna aniu lani khang mak ge. Kaniw tei kha simei kum tuang de, kapana ganv kan de, chaganmei pu tei rui Kaniw guay tei nap guang kum tuang de, neih khat tu nzamh hunmei ganv khou nap tak tei bam duna kaniw nap guang tei tat kanimei nunc de. Kaniw nap riak kum tuang de, napling tei tei aniu tai la lana nap riak tei thulou du kani de. Kumna zaeng aniu meic gay makmei nunc tei gay thau bammei ta howna aniu lung gay kham mak ge, aniu laa ni kham mak ge. Tiki aniu kaniw ta zauc lana, aniu kapara laa nimei hei kaniw Ravguangc tuang syang phang puni, Ravguangc tuang dandi phang puni e. Kummei tiki kamei sei lungc gayna bammei, neihla bammei kamei lunghlaicna guang dat ri thu, asei gayna bammei kum katuang panty tini tingkauh thangc nganvna neihla suangmei, gay suangmei tuang panty lung puni. Kummei tiki kaniw sei neihlana lungc gay tingkhiuna ningting takna laatowna bammei hei Rav ta thay mak ge thu, kaniw neih khat tu suaimei dandi, Ravguangc tuang syang mphangna kaniw lungc kani de. Kumna zaeng aniu kaniw ta mamana bam khang mak ge, aniu meic gaymei swna, ravchaptatmei swna, asei ryanrana bam puni, lungcsina bam puni, lungc gayna bam puni, Ravguangc khou nchumhna aniu lungcpui ganv khou, tingkauh thangc neihlamei tuang, katuang suaihiam, katuang swan tei aniu laatowna lungc puni e. Hei zaeng rui aniu meic guay ni ai rui kadihlou nimei thu, meic gay makmei nunc ruina sei, azuh gay ku guang kandiu, nang mama riu, nang kaniw ta kahaw riu, kaniw guay tuang ram neihla, kaniw guay tuang ram lung gay tei thu, ravchaptat makmei, Rav ta thay makmei, meic simei ram lung gay tei thu taw sa kamei kum, meic khou kum tuang de, kaniw nap guang kum tuang de, hei tangv rui kaniw hei kha simei kum tuang de, neih khat tu kaniw ta kapah pana ganv kani de, kaniw hei nap riak kum tuang de. Kumna zaeng rui kaniw guay ta aniu how lana, ravchaptat mak ge, Rav ta thay mak ge ti kaniw lungc gayna ningtingna ku bam de, lungc gay chingkhiu bam de, pum rari gay bam de, ai ni kumna lungc kani de tw tuang, mi tuang panty khei ti, khei liau aniu guay ni lay nthei ta khang ramei ti tuang e. Kaniw kum bam sini, ntaw tuang kaniw ram gay, kaniw ram lung gay ti thu ntawna khang de. Kummei zaeng khou rui, aniu guay tuang panty khou thaylou nimei, aniu thu ntaw ryanra bam puni, neihla bam puni, lungcsi bam puni, lungc gay bam puni, Ravguangc khou lwmmei tuang panty khou lwm tan tan aniu ta gu ri the, katuan nganvna aniu khang, asei zaeng sina bam sini, nang sei lungcsina bam sini, nang sei mpangna bam sini, nang asei nang pum rari sina bam sini, tingkauh thangc Ravguangc tuang suaihiam mbuna pum rari gaymei laatow puni, lungc gay chingkhiumei tuang panty khou aniu lungc tow puni, aniu Ravguangc ta thaymei tuang panty khou swna meic gaymei nunc sw khou, meic guayna khou kariakloumei tuang the. Nang lungning khou, alungning khou asei Jeremia rui than kummei tuang lat than kahak tei nang asei than bam nuh e. Aniu maansei kandih khou lwmmei zaeng khou e, mei ti mi tuang lat than guay tei aniu than bam sini, ai salou nimei thu meic gay makmei nunc tei ni taw gay bam kandiu, kaniw thu Ravguangc tuang syang kaniw laatow puni, lunghlaic dam mak ge the. Aniu ni aniu tuang panty khou meic gay makmei nunc guay ta sa nga chap lana simei tuang panty khou lwm mak kha, kaniw si bam tina ai thu gaymei tuang panty khou lung ni de twna, meic gaymei nunc swna tingkauh thangc Ravguangc tuang suaihiam mbuna laatowmei nunc sw khou mei hei, duina kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kan tho. Amen.